Jembatan Buah karya Sutarji Kalzoum Bahri. Sedalam-dalam saja takkan mampu menampung air mata bangsa. Kata-kata telah lama terperangkap dalam basa-basi, dalam teduh pekewuh, dalam isyarat dan kilah tanpa makna. Maka aku pun pergi menatap pada wajah orang berjuta, wajah orang-orang tergusur, wajah yang ditilang malang, wajah legam para pemulung yang memungut remah-remah pembangunan, wajah yang hanya mampu menjadi sekedar penonton etalase indah di berbagai plaza. Wajah yang diam-diam menjerit, melengking, melolong, dan mengucap, "Tanah air kita satu, bangsa kita satu, bahasa kita satu, bendera kita satu." Tapi wahai saudara satu bendera, kenapa kini ada sesuatu yang terasa jauh di antara kita? Sementara jalan-jalan mekar di mana-mana menghubungkan kota-kota, jembatan-jembatan tumbuh kokoh merentangi semua sungai dan lembah yang ada. Tapi siapakah yang akan mampu menjembatani jurang di antara kita? Di lembah-lembah kusam, pada pucuk tulang kersang dan otot linu mengerang, mereka pancangkan koyak-moyak bendera hati, dipijak ketidakpedulian pada saudara. Gerimis tak mampu mengucap kibarannya, lalu tanpa tangis mereka menyanyi.